Ase kaunti ya Nyamira nigo eamate ya Charles Nyabuti na omurugio e Violet Kamunto ere no mugoko magiga iyo mwana obo asirieta migirika Nyabuti goeta amatemu aya KCSE omwaka oeta kolengana ne amateyo nigo banyatuka bagwetera amakongwa mange chingaki mwana obo mirika ale kogendera na masoma nonye ng'anonye onyatuka bagagoeta nabono nigo babwata gosemelia huna ekerago kogenda na masoma nigaranya bagakonyora obokonyi no nguru saba samalia baya abukwande kibunango genderera masoma abo kubwatakana na amateyo nabo igo nigebwate omwaro kibonde goso mwana onde kurweso amateyo ogenderete na masoma ore ase omwaka ogatato ase university roboti oru rwaliganigwa ase njerebwekirano n'umuriketo Polycarp Okara nime yengiye gase kanyerekiga jesoge stage egiyo tokeme yebunga ya burabu ewadi esise county ya Nyamira asitokumirana amono mwaka Charles Nyabuti amono mwancho ya Violet Kamunto aigama y'umwana obo aserieta Milka Nyabuti nyarakabaga gukora gotema kwa we 12 kurwa skuru ya Gonzaga ibiye ebunga ya burabu na bakolya bujya otogwa kambe yamona abana na twabasomi n'ikigera cy'inkongo na marwere na roro cy'emikigocha lakini abo twatema gusura gutokaro na basomire nigo bakwerera injira bamusomete amono butako bonene asebo igo mwaka bwenge yega abwatuburwire ubu bwirete barabwa banyene kuburwe bisagwa byuko umwana yiga esukuru nabo kora chikonda igogocha na korosirindasi nabwo ate challenge yo kurwara uburwire bwa pressure igaika yari kumusumbua namuire ward namurusyo kabane chitangata nguna kyo mwana yacho kora amatemo lakini gwetera soko bwa kwa Nyasaye ni chinguru cyo monene mwana nakoreta amatemu agaita bia bono mwana ona ariko musomine challenge chingong tato mwabona gwate diabetes na pressure kende nge yagokora nigento mwana yogo aereire na kwerera njira begitomokia wikakanyore grade kya mwirire university. I studied my form 1 in that school and I have studied there with a lot of challenges. Firstly, I studied there from form 1 to form 3 in a day school. Then to form 4, I entered into a boarding school there in Gonzaga. I managed to score a grade entry of C+ of 51 points. And I'm hoping to join the university to pursue education. Mweli yabono niko basabire abasamali bali no moyo bugwancha wesona nigati na kugenderera kubasira elio umwana yiga atikunyara kobaga kugenderamo na masoma elio gwikirania endoto yaye ona na twari sabonekera ko ende gitambo kendi ki university tali era bwekore oyo mwabona arobo nuri tadiya bono na bego chikobege tiro asaba na babire university ngo sabanga musamali ondo umuya nabarayi baito mu MCA ito mangera omubungo ito Patrick Oser nabatnare ko babori ngaso moyo bwo gwanja munyare ko ba mogotosira se family yekogera omurwe tato mwabo igabwa teskal na pressure yeko kania malio nari busabanga abasamali bali bara twaro gokonya namayanda nabo bagotosira seseme egingo reporter getasini kya wanjite kya getembe kuroigase kanyureke gage soga stage ekiyo tokeme yewade yesise imeye bunge yega ya burawe county ya Nyamira incheko ngoro kwa Polycarp Okara.